Hei Rhys, be sy'n bod? Ti'n edrych yn drist? Hei Sian, dwi wir yn poeni am symud ysgol. Ie, mae'n gallu bod yn frawychus. Pam dwi'n poeni neu'n upset, dwi'n gwneud stwff i dynnu sylw a cheisio teimlo'n well. Ie? Fel beth? Fel gwrando ar gerddoriaeth, chwarae gemau gyda ffrindiau. Mynd ar ci am dro. Gallwn ni drio hynny? Wyt ti wedi ceisio siarad â rhywun, fel dy rieni neu athro? Dwi'n siarad efo fy chwaer fawr weithiau. Fedra i ddim siarad efo mam a dad, ac mae gen i ormod o gywilydd i siarad efo athro. Dwi'n deall. Gallet ti geisio siarad â Meic? Pwy yw Meic? Nid pwy, beth. Mae Meic yn llinell gymorth i blant a phobl ifanc yng Nghymru. Gallet ti ffonio, gyrru neges testun neu yrru DM rhwng 8 y bore hyd at hanner nos bob dydd. Maen nhw'n gret. Felly, beth mae nhw'n ei wneud? Pam wnaeth mam a dad gwmpo mas llynedd, roeddwn i'n drist iawn ac roedd fy ngwaith ysgol yn dioddef. Gwrandawodd Meic arnaf, rhoi cyngor i mi, a dweud wrthof fod gen i hawl i gael fy nghlywed. Am fod i'n rhy ofn siarad ar ysgol, cynigodd Meic siarad â nhw ar fy rhan. Mae hyn yn cael ei alw'n eiriolaeth, pan fydd rhywun yn ymddwyn fel negeseudd i ti. Dwi dal ddim yn deall beth yn union wnaeth Meic. Ffoniodd Meic fy athro i egluro popeth oedd yn digwydd, a sut roeddwn i'n teimlo. Y diwrnod canlynol, siaradodd fy athro a fi ac ysgrifennu cynllun gyda'n gilydd. Roeddwn i'n teimlo cymaint apusach, a dechreuodd pethau wella ar ôl hynny. Doeddet ti ddim yn poeni am dy rieni cael gwybod? Na, dim o gwbl. Mae Meic yn gyfrinachol ac yn ddi-enw, felly ni fyddat yn dweud dim wrth neb os nad wyt ti eisiau, neu os ydy rhywun yn cael ei niweidio, neu mewn peryg. Iawn, fe geisiaf gysylltu. Gret, dyma sut i gysylltu â nhw. Gallet ti ffonio am ddim ar dim 80 880 23456. Gyrru neges testun ar 8411 neu yrru DM ar wefan www.meic.cymru. Mae llawer o bethau da ar y wefan, fideos, awgrymiadau a chyngor. Cer i edrych. Diolch Sian. Dim problem, Rhys.